Una historia de Yolanda Vargas Dulce. Es una descarada por ser la más hermosa. No tiene casi nada, pero le gusta la vida cara. Y a mí me gusta. No niin. Pyrykkät. Kuule, oh istu jumalata. Älä näkkä valon. Liittu tära tee. Selkeä. Älä sitä minek, kun minek, kun minek. Liittu tulee, älä kyllä. Joo, kyllä. Mutta mitkä me se laajat läks? Mitäkin. Mä trippin lähellä. Mutta minä ei täällä valmis kerliä. Lämä. No, niin. Mitä? Tervist. Minä olen Tallinna poole. Kas oleks võimalik viiekesi? Nüüd on küll rohkem, aga... Palju ei annata, kui näeda. Teid pead nagu all hoidma. No mõu mere, ei. No merks on võik ja temas. Oota, mind. No proovige sinna ennast kuidagi ära mahutada. Loodan, et... Nelja kesti taga. Soome tripp algab. Kus te siis noored tulete praega? Kus ei tee minna Soome? Teised tõhtad? Ma ei tea, ole nüüd Soome. Me tahe teistmoodi reis, et hääletame seekord. Kõik lähevad Eleni põhti vaatama. Kes siis Elen on? Mina olen siin Elen. Okei. Ja kõik lähevad ühe Eleni põhti vaatama Soome. Teil vedas, et teile üldse siin autosid tuli, kes Tallinna poole nii ja... Kuna jumala väike liiklus ka, ma ei saa aru. Keegi Soomes on varem käinud ka või? Jah, ühe korra on käinud. Ma saan aru, et kuti üles siis on. Pidu panemad. Ei, läinud pidu panemad. Sain taga nüüd tuttavad. Kas tuulid saaks korraks purema? Tallinn 135. Kuulge, aga ma tean, siit selle põhitrassi pealt kõrvalt läheb üks teine tee, kus peaks kiiremini saama natukene. No siis on hea, meie seda ei hea. Me oleme suht hiljaks jääme, see hääd. Mida kiiremini seda parem. Kui te seal Soomes kauem kunagi olete, siis minge Patseri vabrikust abi, et see pidi olema üli lahe. Sõbrad käisid, et... Siit peaks minema otse tee sinna Tallinna sadamasse. Sellepärast, et Savisaare selle liiklus ümber korraldusega on natukene keerulisem. Kõik sinna üle. Kes siis teised on lisaks Elenile? Tutustad ennast nüüd. Mina olen Grete, siin kõige taga. Nii, tere Grete. Siis ma olen Kerli. Kerli. Merilin.
Jäähän. Jaa. Kerto. Ei paista. Mä tegelikult plaanisinkin Tallinnassa minna, että mul tuleb uuel nädalal Tallinnas paar tööasja, mis tuleb korda ajada. Siin on nii halb sõita sellepärast, et madal põhi on autol. Väike drift. Kõige vaad sõitsa, mis millest kila. Okei. Mis asja, mis on õli? Õli tuli, et tulema. Mis mõttes praegu siin metsa vahel? Kas siin on? Kas see on midagi halba? Ei ma just, et see läheb midagi halba. Ma vaatame ootama korda. Ma olen kiire, jah. No. Mis me teeme? Ei, no äkki saab korda. Proovin korra helistada. Jah, ootame siin. Kas keegi ei luge sellest üldse, et mingi vale tee või uus tee on tänu selle Savisaare tee? Räägis mingi Savisaare teest. Sessi nagu. Või tuleb ikka väga imelik välja. See on ainult. Kõik on korras. Kõik on korras. Ta teeb paar kõnet ja kõik on korras. Mingi rott võtab peale meid ja nii ei teagi, kus ta kõrda auto korras. No vaata, kui vähe me sõitsime oleks, siis et mingi enne Tallinnat veits saab mingi õli otsa või mingi probleem tekib. Ta võiks oma autot kontrollida ka enne, kui ta kuskile sõitma hakkab. Hai, keemene. Nõme auto ka. No, mis oli? Kulge noored, mul tuleb üks sõber vastu siia teie otsa. Tuleb vaatab selle auto üle, et mis teha annab. Aga me võime selle praegu välja lülitama. Teate ise auto juhtes ja... Aga me siis istume autos soojas nii kaua. Kaua läheb? Ma ei tea, kui soojadel siin saab olema, et me selle välja lülitama. Aga oodake ära, mul ei tohiks kaua minna. No te kiirelt. Okei. Ootame siin auto. Ootame ära, jah. Mis asja? Vähemalt ta ei pea mitte. Mis kaua me saame? Mul sõga tunneb, et mul tükk aega siin ootama. Mingi kõik aega möödas juba lahti. Ma ei saa aru, kus ta on. Vaata kella. See vend ei ole normaalne, lihtsalt läks täie kauaks. See on isegi rohkem kui tund aeg, see on mingi tund 15 vähem. Ta ütles, et korra siia. Super tuleb, nad oleks ammu siin autoga. Tänav otsa vastu, kui kaugel see tänav otsa mingi kaks aega. Äkki tege õli otsa. Äkki tege juhtus midagi. No mis saab, siin ei ole mitte ühtegi inimest. Vaata, vaata! Aga mida me teeme, mõtleme selle peale äkki pigem. No aga terves aeg, kui me oleme siin istunud, mitte ühtegi autatele mööda sõitnud. Aga kui samad teed tagasi minna, ei ole mõtekas uuesti hääletada. Aga kuhu ta liikus? Ta pidi ise jala minema. Ta liikus sinnapoole, aga me tulime seal. Me ei lähe edasi, seda teed rohkem. Minu sees ei lähe, jumal jube. Vaata, kuhu see tee viib mingi Savisaare tee, ma ei saa aru. No ja ühtegi autot pole pooletus või tunni jaoks on siit Tallinna sõitnud, see on nagu väga imelik. No lähme ära siis, jätame selle auto siia, ta ei tea nii kui nii, kes me oleme. Võtame see asjad ka tagasi, lähme ära. Lähme ära. Võtan tasku lambiga kaasa. Võtta igas juks ja võtame mu asjad kaasa. Oota, võta või. Võtta, mul ei uure pulkkel. Kule, asja. Oota, et ta lahti näe. Oppi, see ei tule lahti. Tule vaatad nukku, ta on alas. Kerto, tule vaatad. Tule uksad ära nukku. Oota, mida vittu? Tule lahti! Sari! Sasse! Oota! Saad aru, ma või jõta... Sasse, uksed on lahti! Uksed on lahti! Mida? Kuuled! Palun päriselt ka, palun aga kiiret minema! Võtame oma asjad ära! Võtame oma asjad! Võtame oma asjad! Ei tule tagasi! Karta! Võtame oma asjad! Me peame laeva peale, ma ei jõua muidu! Anna mu katju! Võtame pelgu külm! Mida vittu? Kotti! Mul ei ole levi! Lämme ära! Oota! Kerto, jõuad järgi! Muidugi! Ei ole! Oota, mingid tuled paistavad! Oota, seal on mingi maja! Vaat sinna poole, filmi seda! Vaata, et see kukku. Ma ütlesin midagi. Oh my god, ma ei olnud siia minna. Kuule, mul on halb tunne ausalt.
Kuule, suru ennast sinna sisse näed. Pead surnud olema. Aga kui minugi... Pane ees mul märksi. Ma pean seda kanti. Miks kui laps ei ole absu üle hääma kohta märksi minema? Ma arvan ka. Taga hetki. Filmi oli? No filmi. Ja see on umbe, nüüd 8, nagu august, nagu praegu. See on nagu täna. August on meil jopas selle. Täna on meil 8. Descarada, por ser la más hermosa, no tiene casi nada.